Sige po. Sige. Okay po. Push mo lang po. Dito na po. Coming out. 1, 2, 3, push. Galing naman ang mami namin. Very good. Isa pa po. Mahaba pa po. Kaya mo ba? Yung legs mo po. Kalma mo na. Kalma mo na. Yung legs mo, hawakan mo. Kaya mo. Yan, ganyan. Hila. 1, 2, 3, and push. Ang galing. Okay, sige pa. Ulit pa, ulit. Ulit. Yun. Ang galing magpaikot ng baby. Okay, one more. 1, 2, 3, push. Very good. Sige pa po. Unti pa po. Unti pa po. Andito na ulo po. More pa po. Isa pa po. Ito na. Oh, kalma mo na. Dandahan, dandahan lang po. Dandahan, wag panic. Okay. Sige, kung doon ka may puwersa sa sa bakal, hilain mo na lang yung bakal. Kami na lang maghawak dito, ha? Ayan. Hihilahin mo lang. Matataranta po ikaw. Kalma mo na. Kalma. Inhale, exhale. Okay, very good. Yan, good job, mami. Kaya mo po yan. Kunti na lang. Ang ulo, ganun na. Masusuklay na natin. Okay, dito. Sige, hila. Galing. Okay. Coming out. Ito na. Galing. Sige, diretso. Diretso. Sige lang. Sige. Sige, nabigyan. Lakas na. Sige, sige, sige. Face ni mami. Palangga, okay na po. Sa Ate Chay na palangga. Okay po. Ganun lang, ganun lang. Okay po. Walang hangin. Kalma lang po. Kagaling. Oh, congrats! Congrats, baby boy! 542! Yay!